السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ثم الصلاة والسلام على نبينا المصطفى سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. أو كما قال. حبائبنا الأحباء ومشايخنا الأشقياء وعلماءنا الأتقياء وأساتذتنا الأعزاء، حضرة المحترمين وسادة المكرمين، أصحاب الفضيلة والدلالة، جميع المشايخ، ajunan sè molja Kyai Zamhaji, ajunan sè molja Kyai Sodik Jauhari, ajunan sè molja Kyai Taufikur Rahman Khalid, ajunan sè molja Kyai Haji Fathur Rahman Syakur, ajunan sè molja Kyai Haji Fathur Rahman, para alim ulama, terros jhughân sadhâjâ para kèyaè, kabulâ sè semma' dâ' ka Ghustè, para ghuru ngajhi sè ta' perna ajhi dâlem molang ngajhi, sadhâjâ tokoh masyarakat sè tettep kowat dâlem mamegang tarekat, kong-langkong panonggul dhisa Tambak Sari, salèrana sè molja Bapa' Sujibno, sè ampon arabât dhisa menjadi dhisa yang damai. Tor jhughân ajunan sè molja Bapa' Kepala Desa Benasarè sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sohibul Farohah Surura, keluarga besar dari Bapak Wakid sareng Ibu Zubaida yang sangat berbahagia pada pagi hari ini, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Rombongan dari bhisan lakè', keluarga besar dari Bapak Su'ad sareng Ibu Maryatun, baik lakè'an jhughân binè'an, sè èseppowè sareng salèrana sè molja Bapak Kepala Desa sareng Bapak Kyai Haji Fathur Rahman sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Hadirin jhughân hadirat sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, lerres arè samangkèn, hari Selasa, tanggal 7 Oktober taon 2025 Masehi, yang bertepatan dengan tanggal 15 Rabius Tsani 1447 Hijriah, akan dilangsungkan acara Walimatul Urs Ananda Izzatul Alifah, putri dari Bapak Wakid sareng Ibu Zubaida, sareng raka'èpon Ananda Nuril Huda Rojabi, putra dari Bapak Su'ad sareng Ibu Maryatun, yang kemudian dikemas dengan acara tundhu' mantu otabâ maèn bhisan dari bhisan lakè' dâ' ka bhisan binè', dengan harapan malar moghâ bâdâna acara ka'dinto bukan hanya mempertemukan kedua mempelai, Ananda Izzatul Alifah sareng Nuril Huda Rojabi, melainkan jhughân bisa arantep pangèsto antara keluarga besar bhisan lakè', Bapak Su'ad sareng Ibu Maryatun, sareng keluarga besar bhisan binè', Bapak Wakid sareng Ibu Zubaida, sehingga bâdâna ananda berdua ka'dinto èdhâddhiyâghina jhudhu bâris, jhudhu bârâs dhunnya akhèrat di bawah ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Acara ini akan diawali kalabân pamaosan Suratul Fatihah. Abdhina ngatorè dâ' ka ajunan sè molja Kyai Zam Haji. Kemudian dilanjutkan kalabân pamaosan shalawat Nabi. Shalawat Nabi bil julus, abdhina ngatorè dâ' ka ajunan sè molja Haji Habibullah. Kemudian dilanjutkan kalabân pamaosan shalawatun Nabi bil qiyam, abdhina ngatorè dâ' ka majelis shalawat Juk Parègi sè rabuèpon dâri Pondok Pesantren Al-Qadiri Pakondhâng Rubaru. Acara selanjutnya, sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama atas nama mempelai putra sekaligus penyerahan yang akan disampaikan oleh salèrana sè molja Al Ustadz Muhammad Khalis. Dan sambutan yang kedua atas nama mempelai putri sekaligus penerimaan yang akan disampaikan oleh salèrana sè molja Kiai Sodik Jauhari. Dan acara ini akan ditutup kalabân pamaosan doa. Doa yang pertama, abdhina ngatorè dâ' ka ajunan sè molja Kiai Haji Fathur Rahman Syakur dâri Benasare. Kemudian doa yang kedua, abdhina ngatorè dâ' ka ajunan sè molja Kiai Haji Fathur Rahman selaku pimpinan dari rombongan bhisan lakè'. Sebelum acara ka'dinto èkabidhi, bhâdhân kaulâ mewakili sohibul hajah, Bapak Wakid sakeluarga, sè partama mator sakalangkong dâ' ka sadhâjâ para ajunan sadhâjâ menyempatkan waktu rabu dâ' ka tempat ka'dinto dalam rangka memberikan dukungan doa sareng restu kepada anak kami berdua, malar moghâ kehadiran para ajunan sadhâjâ adhâddhiyâghina anak kami berdua ka'dinto menjadi anak sè sakinah yang kemudian senantiasa dibingkai dengan rasa mawaddah warahmah di bawah ridha Allah, tor jhughân syafaat dâri Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tor jhughân malar moghâ ceppetta kaparèngan keturunan yang sholihin dan sholihat. Amin ya rabbal alamin. Kami sakeluarga sobung mabâles sè pantes sè èatorraghi dâ' ka para ajunan, coma malar moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa memberikan balasan yang setimpal dengan iringan doa jazakumullah khairal jaza. Sè kapèng duwâ', atas sadhâjâ kacangkolangan jhughân kakorangan, nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.